Республикӑра нумай ачаллӑ 12 пин те 600 ҫемье пурӑнать. Иртнӗ сакӑр ҫулта вӗсен йышӗ 52% ӳснӗ. Кӑҫал ҫемьесене патшалӑх енчен тата ытларах тимлӗх уйӑрма тӗллев лартнӑ. Республика хыснинче социаллӑ пулӑшу валли 8 миллиард та 600 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 7% нумайрах. Унсӑр пуҫне 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене малтанхи пекех тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗ уйӑраҫҫӗ. 2011 ҫулта саккун вӑя кӗнӗренпе Чӑваш Енри 7470 ҫемьене ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен 20% лаптӑкра кил-ҫурт ҫавӑрма е дача тума кӑмӑл тунӑ. Кӑҫал вара федераци саккунӗ улшӑннӑран малашне ҫӗре дача мар, сад е пахча валли уйӑрӗҫ. Кукеҫ ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан виҫӗ ачаллӑ Владимировсем ҫӑмӑллӑха тӑхӑр ҫул каялла тивӗҫнӗ. Ҫулталӑкранах ӗҫе пикеннӗ, ҫурт хӑпартнӑ. Муниципалитета электричество, газ, шыв кӗртме майсем туса панӑ. Ҫывӑх кунсенче Владимировсен ҫуртӗнче кӑвак ҫулӑм ҫунма тытӑнмалла, унпа пӗрлех ҫул сармалла. Проектне хатӗрленӗ эпир, проекчӗ хаклӑ, конечно, урамсем темиҫе урам. Пирӗн Кӳкеҫ центрӗнчен тӑсса килме ҫулне ӗнтӗ самаях 13 миллион тенкӗлӗх паян проекчӗ. Ӑна эпир пурнӑҫлама кӗртнӗ, плана кӗртнӗ. Ҫавна туса пӗтеретпӗрех те шутлатпӑр. Шупашкар районӗнче пурӗ нумай ачаллӑ 960 ҫемье. Вӗсенчен 80 процентне ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал тепӗр 100 ҫемьене пулӑшмалла. Ку ыйтӑва хӑвӑртрах татса пама ҫӗр сахал пулни чӑрмантарать. Ну, паянхи кун эпир Ишлей ял поселенинче, Ядринкасси ял ҫумӗнче участоксенче халь паратпӑр унта Ҫӗньял поселенинче, Вӑрман-Ҫиктер поселенинче, Кшавӑш поселенинче вот ҫак поселенисенче пирӗн участоксем палӑртса эпир паян ӗҫлесе пыратпӑр. Элӗк районӗнчи Тури Татмӑшра пурӑнакан Сорокинсем унччен ҫӗнӗ кил-ҫурт пирки ӗмӗтленмен те. Ҫемье виҫӗ ҫул каялла ял хӗрринчи ҫырмаллӑ вырӑнта пурӑннӑ. 2014 ҫулта виҫҫӗмӗш ачи ҫуралсан вырӑнти влаҫ ял варринче лаптӑк уйӑрса панӑ. Пире нумай кӗттермерӗҫ. Аделина пирӗн март уйӑхӗнче ҫуралнӑ пулсан, май уйӑхӗнче пире уже сертификат тыттарчӗҫ. Эпир чи малтан гараж лартрӑмӑр ҫак участокра. 2015 ҫулта кӗркунне пӳрт лартрӑмӑр. 2016 ҫулта май уйӑхӗнче куҫрӑмӑр пурӑнма. Участокӗ пирӗн ял варринче. Газ, свет, шывӗпе шыв пур. Ну, пурне те питӗ килӗшет. Остановка, магазин, юнашар. Ӗҫе те инҫе утмалла мар. Элӗк тӑрӑхӗнче нумай ачаллӑ 230 ҫемье. Вӗсенчен ҫуррине яхӑн ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Ҫак ӗҫре районта ирттернӗ халӑх инвентаризацийӗ акци пулӑшнӑ. Акцине пуҫарнӑ май эпир кашни яла ҫитсе, кашни кил-ҫурта инвентаризацилесе ӗнтӗ ҫавнашкал ирӗкре выртакан ҫӗр лаптӑкӗсене никам та хӑйсем ҫине регистрацилемен юхӑнса выртакан кил-ҫуртсене ӗнтӗ палӑртнӑ хыҫҫӑн ял тӑрӑхӗсем хӑйсем ҫине регистрацилеме пуҫларӗҫ. Ҫавна май пирӗн те нумай ҫемье, нумай ачаллӑ ҫемьесене валли ӗнтӗ кирлӗ чухлӗ ҫӗр лаптӑкӗсене уйӑрса пама эпир тӑрӑшрӑмӑр. Паянхи кунта вӗсен, вӗсен калӑпӑшӗ 90 процентпа пирӗн шутланса тӑрать. Ҫак кунсенче Элӗк тӑрӑхӗнче ҫӗр хуҫисен йышӗ тата ӳсрӗ. Район администрацийӗнче Иллен ушкӑнри Андреевсене тата Янкурасри Петровсене сертификатсем пачӗҫ. Ҫӗрӗ пирӗн ял ҫывӑхӗнче, магазин те, шкулӗ те, садикӗ те юнашарах. Унта эпир май таран пӳрт ҫӗклесшӗн. Лаптӑкне курса питӗ хитре, илемлӗ. Ҫулӗсем, газӗсем веҫех пур. Йӗри-тавра вӑрмансем хитре веҫех. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерес ыйту уйрӑмах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫивӗч. Ку тӗллевпе республика харпӑрлӑхӗнчен 341 гектар уйӑрнӑ. Черетре тӑракансем валли Муркаш, Сӗнтӗрвӑрри тата Ҫӗрпӳ районӗсенче ҫӗр уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.